Selamat pagi man banta kekelengen Tuhan i rumah ras i gereja enda. Mari kita masuk ku bas persikapen, pemena lebe mari sipuji Tuhan, arah kita rende, arah kitab Ende-enden nomor 782, 278, ayat 1 ras 2. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Enda banci sinen kerna momo i bas kertas momonta, jenda ibacaken kami penekanen saja kerna PA Mamre ras PA Moria gabungen, dua-duana gabungen, maka ibahan i bas wari enda Minggu tanggal 7 bulan 8 i GSG Holis kenca dung kebaktin. Untuk Mamre tuan rumah, Mamre sektor 2. Bage pe Moria pe tuan rumah Moria sektor 2, endam penekanen i bas momo. Kata penaruh. I bas gerejanta GBKP minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda, subuk si teridah bage pe si la teridah, subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta, tole nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban seakatan Ia ngenca. Meriah, marilah siaminken i bas kegeluhenta. Si enda siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita, dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda, Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Perpulungen iundang kami guna tedis. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 278, bait si peteluken ras si peempatken, Kudahi Rumah Persembahen. Bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Yesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo ngkelengi doni enda, keselamaten enggo iberekenNa man banta, gelah kita pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. E maka endeskenlah dirindu man Dibata, lawanlah Iblis, kiam me Iblis e i bas kam nari. Jakup 4 ayat 7. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu rende kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 323 ayat 1 ras 2. banci kam kundul. Ngerana Dibata janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana tah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sebab Aku kap Tuhan Dibatandu si pecemburu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku susurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sebab Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu." I bas kerina kai si enggo ibahanndu, tuhu kam me Dibata si sada. Dibata si erkuasa, i bas kerina kegeluhen si erkesah i doni enda, o Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 424 ayat si pena ras peduaken. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi, awai kami, segelahlah celus bas percuban. Sangap kalak si malem bandu e, dadan Tuhan ras kesenangen e. Sangap kalak si malem bandu e, dadan Tuhan ras kesenangen e. Dibata sajalah tetap si man puji, endeskenlah luta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkelin. Sangap kalak si malem bandu e, dadan Tuhan ras kesenangen e. Sangap kalak si malem bandu e, dadan Tuhan ras kesenangen e. Gundari bengket kita bas kinata kinilangasupen i bas ngejapken kuasa Dibata, enda kari sinen baginta. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa, idapetina nge ndia anak-anakNa setia i bas kinitekenNa. O Tuhanku, o Dibatangku, megatilah kami ersaber ate i bas nimai penampatNdu. I bas kesusahen ras kebiarenku, ngaku aku maka megati kutundalken kuasaNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal min aku. Kinigenggenggen mbabai manusia ku bas kemenangen, tapi kalak si la setia bene kap. Erkiteken pengajuk doni enda, subuk erta, kuasa, erga diri, ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu. O Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si Mada Kuasa, la lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. Megati aku la ngasup mbedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban. Piah geluhku enggo ikuasai dosa. Kuakap kesangapen, kepe liah. Kuakap pasu-pasu, kepe tulah. Kuakap kedamen, kepe kebenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Bengket kita ku bas paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 362 ayat 1 seh 3. Asa bancina perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. Ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangna asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Epesus 1 ayat 19 seh 21. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang," bage nina Tuhan. Jesaya 1 ayat 18 seh 20. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ielemina, alu radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 269, ayat 1 ras 3. Perpulungen banci kam kundul. Gundari bengket kita ku bas ngoge Kata Dibata bagen si pemena, ibuat i bas Perjanjian si Dekah, Jesaya 14, ayat 12 seh 15. Jesaya 14 ayat 12 seh 15, iogeken kami man banta kerina. O Raja Babil, nai kam bali ras bintang erpagi-pagi si terang, tapi genduari kam enggo ndabuh i langit nari. Mbarenda italukenndu bangsa-bangsa, tapi genduari kam enggo idampesken ku taneh. Mbarenda meganjang sura-surandu, inangkihndu atendu langit janah namaken kursi kinirajanndu i babo bintang-bintang si meganjang. Iakapndu banci kam kundul i das deleng si lit i utara desken sekalak raja, i ja dibata-dibata pulung. Nindu, atendu inangkihndu embun-embun, gelah bali ras si Mada Kuasa. Kepeken genduari kam ipesusur ku doni kematen si magesna. Terjeng i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, reh kami ngataken bujur ku adepenNdu Tuhan, lias dingen keleng ateNdu si nemani kami, si mbereken pasu-pasu man kami makana banci pe idalani kami wari-wariNdu. Alu dem keleng ate bage pe i bas ndungi pendahin kami. Terpujilah Kam Bapa arah pendahin kami bage pe mereken kemalemen ate nandangi kami anak-anakNdu. Wari SabatNdu si sendah banci kami ersada pulung i tengah-tengah gerejaNdu enda bage pe i rumah. Endesken kami man baNdu Tuhan, gelahna banci pe bas kami ngaloken kataNdu paksa enda. Uga da Dibata erkuasa bage pe naluken i bas doni kegelapen. Janah kami jadi anak-anakNdu. Pengarapen kami Kesah Si Badia si ndemi pusuh peraten kami terlebih kemahenNdu si nehken kataNdu man kami. Ngerana Kam Bapa kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda Kata Dibata si seh man banta, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me Injil Lukas, menaken i bas ayat 37 seh ku bas ayat 42. Janah i jenda kari iogeken kami secara tunggal man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Ibenaken kami ngogeken Kata Dibata. Ipepalem Jesus sekalak anak dilaki si setanen. Pepagina asum Jesus ras ajar-ajarNa si telu kalak ndai nusur i datas uruk nari, nterem kal kalak reh njumpai Ia. Sekalak i bas jelma si nterem e erlebuh man Jesus nina, "O Guru, ngarap aku maka iperdiatekenNdu min anakku enda. Sebab e ngenca anakku. Adi iseluki setan e ia, rempet ia nderkuh. Idampes-dampeskenna bana dingen rugup-ugup babahna. Mesui kal atena ibahan setan e janah menam-menam lanai erleka setan e ras ia. Enggo kupindoken man ajar-ajarNdu gelah ipelawesna min setan e, tapi la ia ngasup." Nina Jesus man kerina kalak si i je, "O kam kalak si la erkiniteken dingen si enggo papak, asa kai nari dekahna Aku ras kam? Asa kai nari dekahna Aku tahan ras kam?" Jenari nina man bapa anak e, "Baba ku jenda anakndu e." Sanga anak e ibaba ndahi Jesus, nggirgir ia dingen idampes-dampeskenna bana. Tapi isergangi Jesus setan e dingen ipepalemNa anak ndai. Kenca malem iberekenNa mulihi man bapana. Mamang ate jelma si nterem erkiteken kuasa Dibata si mbelin e. Seh jenda kata Dibata. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda seh kita ku bas minggu kerna kuasa nandangi kegelapan. Yesus erkuasa nandangi kegelapan. Janah arah sada enda senina ras turang, isingetken man banta, uga da situhuna kita kalak si erkiniteken lako tetap erpengendes man Dibata. I jenda ndai ikataken uga da Dibata, uga da Yesus erkuasa nandangi setan, em temata wari si sendah. Janah genduari senina ras turang mari sipepayo, uga da situhuna kerna kalak si banci mpelawes setan, bage pe kalak si irasuki setan. Sipepayo sekali, sebabna lit genduari istilah ikataken, ternyata orang Kristen itu juga bisa dimasuki oleh setan. Banci iseluki setan, sipepayo senina ras turang. Si pemena lebe, arah ogenta ndai ikataken i jenda i bas kitab Jesaya 14 ngerana soal Raja Babel. Raja Babel enda raja si memang mengandalkan kekuatan jabatan kuasana ernalem man dewa-dewa. Janah i jem kam kari salah sada si banci siidah senina ras turang, salah satu orang yang bisa terjerumus ke dalam dunia okultisme, dunia kegelapan, adalah gara-gara jabatan atau pekerjaan. Bagem Raja Babel. Janah i jenda me ikataken makana sedekah enda Raja Babel ngkuasai bangsa Israel alu gegeh pemeteh i bas Baal nari, dewa-dewa nari. Em ipakena kekuatanna untuk menjaga, meraih, bage pe mempertahankan kekuasaanna sebagai raja. Tapi ndai i jenda ikataken senina ras turang, kepeken Raja Babel e banci talu. Dan ternyata kekuasaan secara dunia okultisme itu memiliki limit, memiliki batas. E makana lit nge batasna adina kalak si menggunaken okultisme, dunia gelap. Bagem de Raja Babel. E makana ndai talu ia. Ikatakenna, "O Raja Babel, nai kam bali ras bintang erpagi-pagi si terang. Tapi genduari kam enggo ndabuh i langit nari." Enggo ndabuh kam i langit nari, senina ras turang. Orang yang menggunakan kekuatan dunia gelap, okultisme, i bas pendahin bage pe i bas jabatenna, jelas bisa seperti Raja Babel. Cemerlang, bayak, laris bidaganna. Tapi ndai isingetken, nai bage. Tapi genduari kam enggo ndabuh. Dan ternyata memang dunia kekuatan okultisme itu memiliki batas. Lit limitna, senina ras turang. Mbarenda italukenndu bangsa-bangsa, tapi genduari kam enggo idampesken ku taneh. Mbarenda ia naluken bangsa, genduari ia enggo ndabuh, enggo talu. Em adina idah arah gegeh si ipake Raja Babel, walaupun dia sebagai raja, adina la kin Dibata ipakena gegehna, banci talu. Berarti uga pe ganjangna jelma enda dari segi jabatan, kalau itu dia gunakan dari segi okultisme dunia gelap, pasti jatuh juga. Enda me adina arah ogenta si pepayo i bas Injil Lukas bahan khotbahta paksa enda. Ipepalem Jesus sekalak anak dilaki si setanen. Pepagina asum Jesus ras ajar-ajarNa si telu kalak ndai nusur i das uruk nari, nterem kal kalak reh njumpai Ia. Nah, kepeken banyak juga kerinduan orang yang menantikan kedatangan Jesus. Bage sanga Jesus ipermuliaken i datas uruk, nusur Ia, kepeken enggo nterem jelma nimai-nimai, bage pe ngikutken Ia. Bagem genduari kita. I bas kegeluhenta enda senina ras turang melala kal nge pengarapen sura-sura. Tapi banci jadi sura-surata e langa tersehi. Keinginan kita itu belum, ya, tercapai, langa seh man banta, langa bagi sura-suranta. Engkai? I jenda isingetken raduken Injil Lukas enda. Bali ras kalak si nterem ndai. Ketika dia menunggu Jesus dan ingin mau mengikut Jesus, dan ternyata keinginannya itu hanya kepentingan diri sendiri. Man bana ngenca ukurkenna. Kepeken adina jadi kalak Kristen, labo banci dirita ngenca siukurken. Bagenda adina i bas kita sektor Runggun Bandung Barat enda. Adina guna sisempat-sempaten diakonia i bas gerejata enda. Labo ngukurken diri sendiri ngenca. Tapi ngukurken rarasen bas si nterem. Janah i je ola ibahan kerna milih-milihi. Ana cakap Karo enggo merusur si begi, ula min rayo-ayo i je. Ola pilih-pilihi. Ya, pengurus pe erkiteken labo ka kadaina ka kal pe si man sampah tenah ndai la ka ia ngerana. Sinik ka ia. Ya, contoh pengurus, ula ka keri uga makana kami tuduhna nindu ka. Contoh. Contoh ya. Bagem isingetken man banta, kalak si nterem ndai pe bage ka nge. Ngukurken diri, kepentingenna. Uga da gelahna tersehi ukurna sura-surana, bage nge bahanna. Bagenda me ia senina ras turang. Kenca Jesus nde nusur, nterem kalak si ngikutkenca janah i bas si nterem e lit ndai sekalak jelma nina. Sekalak bapa. Sekalak bapa reh ndahi Jesus, "O Guru, ngarap aku maka iperdiatekenndu min anakku enda, sebab e ngenca anakku," nina. Mamre bapa. Jadi arah kata Dibata enda referensina man banta bagenda. Dan ternyata, walaupun dikatakan laki-laki, bapak itu adalah kuat, sosok, ya, sosok yang tangguh, tapi ternyata satu waktu juga memiliki kelemahan. E maka dahndu reh ia ndahi Jesus ndai, "O Guru, perdiateken min aku, pepalem anakku enda, e ngenca anakku," nina. Berarti la lit ise pe jelma bas doni enda gegehen asangken Dibata. Si peduaken, ertina arah sekalak bapa si reh enda ndai ngadap man Jesus, ola meganjang rukur. Ola meganjang rukur. Raja Babel juga udah raja, tapi jatuh juga. Ndabuh. Enggo raja. Adina kita akapndu manajer denga pe. Enda nai pe raja ndabuh, enda manajer denga. Ya. Jadi la lit dalan-dalanta meganjang rukur. Duana enda ndai bahanta i bas kitab Jesaya ras Injil Lukas enda nuduhkenca seorang yang memiliki kekuatan pandangan secara mata duniawi ternyata juga jatuh. Mekuah min atendu nina, "Ei, ngenca anakku," nina. Apai kita perpulungen ni Tuhan sada ngenca anakta. Anak si mata wayang, anak tunggal nina kin. Adina anak sada-sada nterem nge bage ia, aku pe anak sada-sada. Lima kami sembuyak, aku nca sekalak dilaki bage ia. Anak i rumah pe bage ka nge, empat pupus tengah-tengah jabu, sada ka nca dilaki ia, ia de. Mesera ka kin dilaki arah kami enda. Anak sada-sada uga pe nterem, anak si mata wayang, anak tunggal. Reh ndai nina ngatakenca, "Ai ngenca anakku, Guru. Pepalem ia." Berarti enggo kote kal akap bapa ndai e, enggo lemah kal bapa ndai e. Ya, sudah terpuruk kal bapa ndai e, maka enggo reh ia ngadap man Jesus, ngandung, "E kal ngenca anakku pepalem," nina. Engkai anakna e setanen. Labo ban sakit. Setanen. Nah, genduari si pepayo senina ras turang. Engkai maka banci ia setanen? Engkai maka banci iseluki setan anakna ndai? Me dampas-dampaskenna bana nina ndai, anakna ndai. Babahna rugup, rugup-ugup, berbuih, berbusa. Bali ras penyakit sakit mula jadi, me bage me. Kalak sawan. Me bage me. Tapi bukan itu penyakitnya. Dampas-dampaskenna bana, bage pe berbuih mulutna, erkiteken ia keseluken, kerasukan, kemasukan roh jahat. Bage me ikatakenna. E makana kusuruh kakken muridndu guna mpelawes setan e, nina ndai. Tapi la ia ngasup, ayat 40, "Enggo kupindoken man ajar-ajarndu gelah ipelawesna min setan e. Tapi la ia ngasup. Murid-muridndu enggak mampu," nina. Bagem kam rusur genduari si kataken, "Pendeta, kai? Lit kakken kalak kesurupen. Anak kami lo pange," nina ka pertua diaken e. "E me dahin pendeta," nina ka. Adina dahin-dahin seluk, dahin pendeta kin suruh. Engkana reh ka dape pendeta ndai maun-maun, ia, "Aku la ka je talentaku," nina. Me bage ka. Tidak juga semua orang bisa seperti itu, melakukan itu. Untuk mengusir setan, menyadarkan kalak si keseluken, kesurupan. Bagem rusur makana lit terjadi, ya, saling menyalahkan. Padahal nina nde Jesus kai, "O kam kalak si la erkiniteken, si enggo papak. Asa kai nari dekahna Aku ras kam? Asa kai nari dekahna Aku ras kam, makana kam tek, makana kam ngasup mpelawesa?" Berarti belum dewasa. Belum mandiri dalam iman. Senina ras turang kerina, GBKP Bandung Barat enda, Anda juga mampu melakukan mengusir setan. Bukan hanya pertua diaken dan pendeta. Tapi jangan coba-coba, bage ia. Ntah kutes, mulih gereja ia kari, ntah kutes. Ntah apai kalak si seluk ndai, nindu ka je. Apai kena kalak seluken, nindu ka je. Enda lo barang tes enda bage ia. Labo man tes enda. Ya, dahin-dahin mengusir setan bukan pekerjaan untuk tes-mentes, lang. Beda ya. Adina masuk universitas ateta, ujian, tes, silahkan. Ya. Masuk, puji Tuhan, la pe masuk, haleluya. Adina enda labo tes-mentes dahin enda, mpelawes setan bage ia. Janah i jenda ikataken, "Asa kai nari dekahna Aku ras kam?" Menunjukkan belum dewasa dalam iman. Ertina kita pe jadi pengoreksian diri man banta. Lit kang kepeken jelma enda, tiap wari atena ia inget janah itotoken. Tiap wari ia iinget janah itotoken atena. Keinginannya itu benar, baik. Tapi sebenarnya dari Injil Lukas 9 harus juga dewasa dalam iman. Ula lalap kam isokong, ula kam lalap imotivasi arah pudi, lang. Kam juga kalau sudah didoakan, kam juga itu kalau sudah mendapatkan iman kiniteken, kam juga bisa mendoakan orang lain. Ula lalap kam atendu totoken. Rasul Paulus kai nina? Ketika Rasul Paulus itu mau melayani keluar ke jemaat, apalagi ke Atena, ke Atena itu adalah tempat orang-orang menyembah dewa-dewa. Ku je me ia melayani, erpei. Kai nina man perpulungen? Berkat me kami melayani. E maka totokenndu kami nina. Sedekah enda perpulungen ndai itotoken Paulus. Genduari Paulus mindo itotoken perpulungen. Bage ia perpulungen. E maka ula kari, ya, ena dahin pendeta, ya, ena dahin pertua diaken nindu. Kami pe perlu dukungndu. Kami pe perlu totokenndu. Meseri kang ras mbereken kata pengapul e. Kai nina Tuhan? Siapul-apulenlah kam alu kata enda. Labo katakenna bas ayat nah ndai, pendeta ras pertua diaken ngapuli kam. Melang, siapulen-apulenlah kam alu kata enda. Ise kam e? Kam, aku. Seri kita. Bage pe i bas ertoto, i bas notoken. E makana kai pe ningen Yesus dem alu keleng ate, e makana ibaba me anak ndai ku Jesus. Reh ndai nina, ayat 42, sanga anak e ibaba ndahi Jesus, nggirgir ia, dingen idampes-dampeskenna bana. Tapi isergangi Jesus setan e dingen ipepalemna anak ndai. Kenca bage malem, anak ndai iberekenna mulihi man bapana. Berarti adina seluk ndai anak ndai ibaba kalak e man Jesus, dan ternyata Jesus mengatakan, la ia diskusi ras anak si setan ndai. La ndai ikataken Jesus, "Eh, ise kau? Kai atem?" La kak ndai bage nina Jesus. Tapi la isergangi Jesus. Ipelawesna setan ndai. Kita enda mungkin erkiteken enggo tading i bas kota maju, lanai bage kal pemikiren. Tapi adina ku kuta kita, kami selama melayani i kuta, ya, adina lit kalak seluk, apalagi orang tua nai, sungkun ia, ise ia, kai atena sungkun. E maka reh kalak si seluk ndai, kesurupen ndai. "Aku kap bulangndu," nina ka, "Ih, bulang," nina. "Bulang kap ah ndai, Bi, bulang enggo reh," nina. Sungkun kai atena. "Kai atendu, bulang?" nina. "Melehai aku," nina. Ih, marenda adina bulang nggeluh denga, adina melehai ia, merhat kal kakken ia tasak telu, nina. "Ih, sikapken, sikapken, sikapken," nina. Adina ras kalak seluk setanen, la perlu diskusi, la perlu dialog. Katawari pe pagi adina lit kalak keseluken, kesurupen, ya, ula kam dialog. Ula sungkun ise ia, i ja nari ia, kai atena. Tapi kataken i bas gelar Jesus Kristus ndarat. Bage. Pinger? Pinger kin? Harus bage. Adina mpelawes kalak setanen, bage. Tapi dengan iman, ya. Tapi dengan iman. Jadi i bas Injil Lukas 9 enda ndai ikataken Jesus nergangi, isergangina kalak si setan ndai. Berarti adina lit kalak seluk, adina pagi kam pelawesa mengusir setan, sergang. Ya. Ula keri medate-medate ka kam je. Ya, i bas gelar Jesus ndarat. La kam ndarat, aku ndarat. Labo bage adina mengusir setan. Ndarat bage. I bas gelar Jesus. Harus bage ia. Adina pelawes kalak si setanen. Janah senina ras turang, i jenda melala tanda-tanda, adina setan e kalak si keseluken e, atena ya la lawes bas sekalak jelma. Enggo pe ndai isergang, enggo pe i bas gelar Jesus silepasken, banci langa pulah. Langa ndarat. E makana banci jerlangna kita. E makana banci cidurina kita. Banci ka kita tawa-tawaina. Banci ka kita tawa-tawaina. E me adina kalak keseluken enda, kalak kesetanen enda. Mengganggu konsentrasi kita untuk mengusir dia. E makana mon-mon ejek-ejekna ka, pedalatna ka dilahna, nina ka. Melala. Deba cuek ka ia, nina ka je. Deba pit-pitkenna denga matana. Intina, nuduhkensa adina enggo ndarat setan ndai bas ia, kataken, "Si anu, lebuh," kataken, "Tuhan Jesus sampati aku," ningen. Adina kalimat e terdungisa, berarti ia sadar. Adina ia iseluki setan denga, asa ndigan pe la ia nggit mbelasken kata "Tuhan Jesus sampati aku." Karena itu akan terganggu kepada dia, nama Jesus. E makana rusur kita rende i bas pengusiran setan. "Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus." Bage ninta rusur. E makana dendu i bas kita, Kitab Ende-enden 187, adina kami e lalap ibahan kami. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. E makana adina mpelawes setan ngendeken 187 enda, ola ka kam melandai-melandai. Gegeh kuasa Kesah Si, jerengemna kam kari. Ya, jerengemna kam kari. Aku sedekah enda pe kuidah denga kang bage kalak ngendeken 187 e. Padahal itu ende-enden peperangan. Melulit ende-enden peperangan, apai kam jenda prajurit TNI Polri, i bas kam latihen bage, ya, sport, melit nge ende-enden duah ndai, semangat ia bage. Melo mungkin kai ia sangana peperangan latihen e, "Mari kita maju," nina je. Melo mungkin bage nina, semangat. Ya, bage me ia, adina i bas mpelawes setan-setan enda. Janah jelas, sekarang juga setan itu masih ada. Enggo adina kalak si ku gereja lanai setanen, lebih dari setan pun ada. Ada, bage ia. Tapi lanai ia seluk, lanai dampes-dampeskenna bana, lanai rugup babahna. Tapi enggo mejile kal tutupna babahna, janah sikap kal penampilenna. Bage ka ia, lanai ngukurken kalak e. Me enggo adina sebagai jelma, kan sudah lebih itu dari setan, ma bage ia. Bage me dua perikop. Si tarik kai nge enda i bas liturgita sendah kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Raduken temata, Jesus erkuasa nandangi setan. Senina ras turang, si pertama. Arah dua perikopta enda nuduhkensa, la banci lang kepeken adina kita nggeluhken geluhta. Orang yang terjerumus ke dalam dunia okultisme, dua. Yang pertama itu pekerjaan atau jabatan. Kujelasken sitik. Lit jelma enda la pede, tidak percaya diri, la tenang, la akapna nyaman. Adina tambahenna, adina ia enggo memiliki jabatan kedudukan tinggi. Uga pe kari ganggu kalak kang aku e? Uga kal pe kari dabuhken kalak kang aku e? E makana masuklah bisikan-bisikan. Lo bage, banlah pengkawalndu, ban si njagai kam. Nina, kuja? Ah, lit kakken empak sebelah, empak barat ah dah, lit je si meteh, beluh kal ia mereken penjaga badan man banta, nina. Dahina. Enda kari tama bas kantorndu, gelahna ise pe pagi si merawa-rawa atena reh ku kantorndu, bage bukana pintundu kantorndu e, enggo mis ia melemuk, nina. E makana enda tamaken bas dompetndu. Enda tamaken bas awakndu. Enda tamaken bas babahndu, make susuk. Ya. E E maka enggo dem kal kulana ndai, tah kai Dibata mai. Tah kai Dibata mai. Enggo kada itamai ah ndai kerina, ya, iperidina kami ya. Alu mandi kembang, mandi kembang pangirina. E makana bagem kam kepeken bas kita kalak Karo enda pe lit ka nge guru si baso enda dina mindo-mindo si bage rupana, syaratna la banci lang buat, ya, kersik pitu sampuren, nina ka. Ui. Buat pitu sampuren, rami telu sampuren kin pe mesera nge, enda pitu nina. Adina Bandung enda ijalah buat pe. Ya. Ijalah buat pe Bandung enda, empak Sumatera nge makana melala bage ia. E makana pangirken ka pangir si lamsam nina ka je. Ndai pe enggo tamai babah, awak, dompet, kantor, e makana ipangiri kada, e makana enggo kam mbau kembang, ku ja pe laus enggo mbau kembang. Mbau kembang, kerina bage. Enda pan nina ka, kai e, bunga kantil, gelah kai e, gelahna banci enda sentilkenna kerina, nina ka. Ui. Uga maka tehndu pendeta nina, "Aku make sada e marenda kerina. Kupake marenda kerina. Langa marenda ku jadi pendeta e dahinku, sebabna kai, aku dahinku terminal marenda." Ya, terminal aku marenda, langa tobat marenda. Genduari lanai lit, ya. Ula kerina ku tes pendeta nindu, pake pisau silet pe bandu mis ngaku luka e bage ia. Ula ya, ula. Ula tesndu aku, ula. Adina marenda, kapakindu pe aku la ku mbiar. Kapakindu la ku mbiar. La masalah. Ya, sebabna adina jaga terminal, mandor akapndu, adina kutah akapndu marenda. Sada unit mobil marenda 500 perak denga, 500, 500, aloken. Tahun 97, ya, setoren sada wari, sada unit. Apai ka marenda pengusaha angkot, ntah na pe genduari denga angkotndu Bandung Barat enda, melit nge setorenndu. Man mandor, aku marenda mandor. Melala kalak merhat je. Jadi harus kalah isi daging enda. Bage ia. Isi daging enda. Em dari pekerjaan atau jabatan. Terjerumus ku bas. Si peduaken pinakit. Enggo lawes ku Gleneagles, enggo lawes ku Penang ertambar, la malem-malem. La malem-malem. Makana reh nina keluarga e, "Lo bage ya, kujuh kita sekali ertambar ya," nina. Makana baba kama, "Ih, wes, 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 bambles angin e," nina je. "Pinakitndu e dah nuban kalak kap e," nina ka. "Ban kalak kap pinakitndu e," nina. "Kami dah ndu lo bage ya, tamaken e bas rumahndu ah. Enda kada panndu, enda kada babandu," nina ka. Tek kada jelma ndai, engkai lit kada malem banna. Lit ka malem. Makana ikutkenna ka. Em si dua enda me kalak panceri masuk ntah pe terjerumus ya dunia okultisme. Jabatan atau, dan pekerjaan, si peduaken, pinakit. Pinakit. Makana nina, idina i bas Imamat 19 ayat 31, "Ola kam guru man guru si baso. Ola kam guru man guru si baso. Adina bage perbahanndu, lanai kam pas i bas agama, janah Aku kap Tuhan Dibatandu. Ola kam guru man guru si baso." Ya, tidak menuduh dan tidak menghakimi. Ternyata, saudara-saudara, la kepeken bas kutah ngenca lit denga kalak si erguru-guru, mindo-mindo, pelaris. Kota Maju enda pe lit denga. Apai kam si enggo terlibat i bas sada e, wari Minggu sendah la palah kam ngerana ya. Pagi kedunina enda kataken man pendeta, gelahna lepasken. Gelah lepasken. Ngata kam, gelah lepasken. Makanya di dalam kita Kristen mengakui adanya doa pelepasan. Makana lit nge tim doa. Ya, Bandung Barat enda lit nge tim doana, Bandung Pusat, Bandung Timur pe lit nge tim doana. Hanya saja ula erdoa nca lalap, ula ertindaken la lit. Ya. Ula berdoa ngenca. Enda isingetken bas paksa enda man banta senina ras turang. Sababna kai? Tanpa menyebut siapa. Ya, lit ia mengakui dia adalah tim doa. Oh, tah ia, oh, handai seluk ningen. Ia, aku lang pendeta, aku rumah nari notokenca nina. Uga ka ya. Kita jangan berada di balik zona kenyamanan. Tapi ketika kita, ayo kita berperang ningen, la kita nggit. Bage ia. Gelar e malem kel ateta, kita menyandang nama itu. Tapi ketika ayo turun lapangan, la kita nggit. Enda isingetken kami. Ola kita berada di balik layar, ya, menyembunyikan kita. Alah bage. Sebabna kai senina ras turang. Dan ternyata i bas kota maju enda pe lit denga. Masih ada orang yang terjerumus ke dalam dunia kegelapan. Makana ningku nai sendah la palah kam ngerana. Tapi pagi keduni enda totoken uga dange Tuhan. Pulahi nge enda, bersihken nge enda ntah lang. Bage ia. Kutaken man banta, akibat orang yang terjerumus ke dalam dunia gelap. Bilangan 14 ayat 18. Aku kap Dibata si percemberu, la banci lang kuukum. Ya, kuukum anak ras kempu-kempuna seh ku bas kesusuren peteluken seh peempatken erkiteken orang tuana. Kami ndau anakndu pagi kena. La kena pagi anakndu, kempundu pagi kena. Kempundu la kena, entaindu pagi kena. La kena entaindu, entahndu pagi kena. Hei, pagi. Tiga sampai keempat keturunan itu berlaku. Adina kita menggunakan sada e. Makana Ulangen 5 ayat 7. Ola sembahndu dibata-dibata si deban si katan aku. Kuukum kalak si rate nembeh man bangku seh ku bas kesusuren peteluken ras si peempatken. Dua kali kataken Tuhan. E me adina kalak terjerumus ku je. Tidak ada kata terlambat di dalam nama Tuhan. E makana sadarilah. Entisik ngencaina. Adina untuk menjaga diri kesuksesan, pelaris, itu hanya sementara. Aku kutaken, sitik kal kesaksianku, mbera-mbera langa kam lehai. Bagiken aku khotbah. Langa setengah jam denga pe, setengah jam nari. Sitik kal kutaken kesaksianku. Kami enggo tanemken telu wari telu berngi. Em gelarna mbuat ilmu pengalimun. Kita bisa bersembunyi dalam sehelai daun. Rih nina kin kalak Karo. Ya, lalang. Ya. Sehelai rih, ya, lalang, daun lalang, kita bisa bersembunyi di situ. Tapi aku la lulus si ndai. Untunglah keleng denga ate Dibata aku. Sebabna dahndu takal e ngenca ku das, kula e tanemken. Telu wari telu berngi, la man la minem. Tapi si ndai enggo turah birawanku. Enggo turah birawanku, e makana gagal melakukenca. Pala mah ndai enggo seh ku bas telu wari telu berngi, enggo banci bene. E makana kami terus terang, ini kusaksikan, ya, kam si i rumah kerina perpulungen ni Tuhan. Tahun 99 kami enggo merantau ku Tangerang. Ya, enggo merantau ku Tangerang, i je merenda, ya, kalak jah lah, jangan menyebut orangnya. Kalak jah, je aku pernah erguru. Adina kalak Karo lanai terkira, kalak Jawa enggo bahan. Lako tek si bas aku nina kalak ah ndai, kalak Jawa ndai. Pedaratna kerisna. Keris ujungna mentelap, lit meja kacana. Tamakenna datas. Pajekkenna. Pulahina, pajek. Pernah idahndu ntah lang, kamlah. Ise pernah ngidahsa berarti pernah erguru, bali ras aku e. Sebab pernah ndai lo sembarangen tuduhkenna. Muridna nge makana tuduhkenna kekuatanna ndai. Makana jalangkung pe enggo cidahkenna. Jalangkungna, beguna, na kita kalak Karo enda begu ganjangna. Enggo tuduhkenna, idah kami kerina. Seh kal mejinna bagelah, lo perlu idahndu ah ndai. Mejin. Ya. Em kesaksian bas kami. Adina toh, soal tahan daging, tahan takil, lit marenda bas kami. Langa marenda idilo Dibata nande tengah-tengah jabu, lit 10 kalak si nakilisa. Bajuku nca merigat, dagingku labo uga pe. Iakap nande aku marenda enggo mate. E maka pingsan nge nande idahna aku takili kalak ndai. Tapi la uga pe. Bagem enggo bas aku. Tapi sada kal ngenca si naluken aku bali ras Raja Babel enda ndai. Kai e? Gelarna pe anak perana, marenda aku. Me kueteh kalak si nguda-nguda. Gereja enda lo kueteh marenda kai gereja, pendeta nindu kueteh kal pe lang pendeta. Lit sekalak si nguda-nguda. Ya, ngena ateku lah. Mejile ka kuakap. Kepeken si nguda-nguda ndai, PA atena. Iya, makana, man bandu kam Permata si diberu. Sangat menjaga Anda sekali ketika Anda rajin beribadah. Ah, ndai PA ia. Aku marenda lit ka peletku. Iya. Erdosa kari aku kutaken si lang-lang, si la lit bas mimbar enda me bage. Si enggo kualami kerina, si kudalanken. Peletku ndai bas cincin. Asal kueteh gelarndu, kusebut saja gelarndu, kuputar telu kali, kudahi kam, ue bang nindu. Genduari lanai ula kam mbiar ngenen aku. Enggo mberat nindu kari, teh pendeta kari gelarku, marenda. Marenda Permata ya, marenda, marenda. Asal kueteh gelar. Putar saja cincin ah ndai. Cincin ah ndai, lubangi jenda lit isina bas. Enda cincin pernikahanku, enda la lit lubangna bas, la lit. Ya. Kuputar ah ndai. Makana PA ia. Si nguda-nguda ndai, kudahi. Janah i jem kepeken pendeta GBKP, paksa si ndai bas mbabai PA ndai ngerana. Sada kalimat marenda ikatakenna, "Hai Permata, engkau adalah generasi penerus gereja, jagalah dirimu," nina, "dan janganlah engkau menggunakan kekuatan-kekuatan yang lain, terlebih menggunakan kekuatan okultisme," nina. Erdebar jantungku, bek, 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 nina. Gelgel adina bage perasanku, ku bas sada ingan, uga kal pe enggo lit je imbangku. Si memake kekuatan seperti aku. Bage tandana kodena. Janah sedekah enda la kami mbiar, engkai. Ia, langa ka marenda jumpa imbang si lebih megegeh, adina arah kita sanga ndai jah. Ya. Kutahanken, ngerana lalap pendeta ndai erkhotbah mengenai kuasa gelap man Permata ndai kerina. Je me aku pingsan, la kueteh kena kai. Pingsan aku, singkatna sadar reh pendeta ndai nina, enggo ndekah kami ngerana ia, kenca ku sadar, reh nina pendeta ndai. Enggo me, ambekken si bas kemena nina. Ambekken si bas kemena nina. E makana i jenda isingetken kami almarhum pendetata, maaf, kugelari Arsad Pandia. E marenda si mbereken jalan pertobaten man bangku. E makana ambekken nina marenda, la ka kerina kuambekken. La kerina kuambekken. Sebabna lit marenda nina guru kami, enda mehuli bas ko. Enda la nakiti nina, enda njagai engko ngenca nina, la kuambekken si ndai. Enggo ibimbing pendeta ndai almarhum kami, sekolah me kami sekolah pendeta Abdi Sabda, Medan. Kepeken cincin ndai lit denga bas aku. Sekolah pendeta, nakai. Aku. Sekolah pendeta aku, tingkat sada, kubaba denga ndai. Enggo adina ingan pe jadi sekolah pendeta, kubaba ka jimatku. Cincin ndai, sada ndai nari la kupulahi marenda. Ya. E makana, ya, tandaindu nge kerina. Ya, adina begi bapak ndai pe kari ia nggeluh denga seh genduari, em bapak rohaniku. Tapi ia gereja GKPS, mantan Ephorus GKPS, Pendeta Jaka Saragih. Jahrianson Saragih. Mantan Ephorus, e marenda dosenku, si mpulahi aku siah ndai kerina. Sekolah pendeta nake, sekolah pendeta. E enda jelmana. E enda jelmana. Jem aku enggo total. Ya, total bertobat kerna sadenda. Hati-hati menggunakan ini semua. Endai kusingkat kal nge ndai ya, langa dina la ndai kusingkat ndai ceritaku endai, pagi maka kita mulih. Ya, sebabna pas kal e, labo tiap bagenda kurkhotbah kutaken si e lang. Enda mengenai liturgita sendah kuasa gelap, mengenai setan-setan. Gelahna kam pe perpulungen Tuhan, yakin dan percaya Tuhan lebih kuat daripada setan. Bage maksudku. Engkai maka nambegiken khotbahna ndai saja pe erdebar jantungku e. Genduari kam labo erdebar jantungndu e? Si erdebar tahan, kari kataken bage ia. Tahan saja. Kari kataken. Bagenda me isingetken senina ras turang. Janah la banci lang, i bas e kerina, i bas setan-setan e kerina. Melala mengganggu kita. Pengaruh orang yang masih menggunakan okultisme, satu, soal penyakit, enggo ronsen, USG, kai pe, la dat penyakitna, tapi musuh ia akapna. Salah satu, tapi ula iadili ia jelma si bage ya. Enggo okultisme, nindu ka kari. Banci kari ia luka batin. Luka batin, pengaruhnya, dampaknya mirip dengan kerasukan. Kalak si luka batin, adina ia pe nderkuh, bali ras kalak setanen. La ka tertagangi dua kalak, telu kalak pe. Ula kermis katakenndu, "Ih, enggo setanen," nindu ka kari. Lang, ya, tapi e ciri-cirina lebe. E makana si peduaken. I bas ia enggo terjerumus ku bas sada e, ya. Soal hubungan rumah tangga. Rubat, masiangkan. Bage kin, kalak si bage rumah tanggana, marenda lit kejadin, si enggo ngelakuken do pelepasan, make pelet, bali ras si kutaken ndai. Ia mbuat temanna nggeluh, ya, ia menggunakan pelet si ndai. Datna diberu ndai. Tapi bage datna, memiliki batas waktu kemampuanna ndai. Keri limitna ndai, rubat lalap. Si peteluken mengenai pekerjaan, gelah enggo tehndu. Adina arah kuta, ai dehndu pendahinna ku juma, ana jenda dehndu lanai. Tapi tiap ia nuan sinuan-sinuan i jumana, nuan-nuan, asal tagangna ndai melus. Asal tagangna sinuan-sinuan ndai melus. Engkai? Pemanas bas ia. Timah bas ia. Jimatna ndai. Ya. Makana asal tagangna sinuan-sinuan ndai melus. La berhasil. Ai makana seterusna, i bas terjerumus ku bas okultisme enda, soal keturunan. Jangan langsung menghakimi, si nikutaken enda. Keturunan, sada, sentabi, deba langa memiliki keturunan. Si peduaken, lit keturunanna berbeda dengan yang lain. Ya, berbeda dengan yang lain. Apa pe kam lit jemaat bas paksa enda, si kutaken enda, ola mis kam menghakimi. Enggo mis dari awal sudah kugarisbawahi itu. Ya. Banci erkiteken DNA me bage dari dunia medis kan? Oh, makana ningku ola mis menghakimi si kutaken enda. Tapi itulah ciri-ciri orang yang terjerumus ke dalam dunia okultisme. Gelah enggo sieteh. Enda ciri-cirina. Nah, i bas sada enda kerina senina ras turang. Raduken kata Dibata enda, la banci lang kepeken, isingetken. Lit jelma i bas genduari enda ngelakoken dahin-dahin si mekatep iakap enda si mehuli kerohanian, tapi ternyata dia memakai nama, ya, bas kerohanian gereja-gereja enda untuk memenuhi keinginanna. E makana reh kalak e ertambar mindo man bana, ertoto kam raduken kinitekenndu, nina ka. E makana reh ka pe jelma ndai, ia adina ku jah ndai kita reh, suruh nang kita ertoto raduken agamata, nina ka. Ingat, setan itu bisa menyerupai dan meniru supaya dia tidak ketahuan. Gelahna la ia ieteh jelma. E maka nedahndu si dua lapis pengenen mata. Si dua lapis pengenen matana, indra keenam nina. "Ih, enggo reh nandendu ndai ku rumah," nina. Nandena ndai enggo ndekah mate, bagela. Lit sekalak jelma idahna nandena ndai ku rumah. Ingat, setan bisa menyerupai orang yang sudah meninggal. Ya, orang yang sudah meninggal, mirip. E maka si dua lapis pengenen matana idahna. Tapi menyerupai labo si mate ndai, ya ndai. Kai nina Tuhan? Adina kalak si enggo mate, roh tendina enda mulih ku Dibata. Yang diletakkan di satu tempat dunia orang mati, Sheol atau Hades. Adina daging kulana mulih ku taneh. Mulih ku taneh. E makana ula keri gampang kal kita. Sekelilingta genduari i jenda. Persaingan-persaingan. Ya, persaingan-persaingan. Iya, i jenda pe dahndu bage ka nge harus. Kita harus waspada bage ia. Karena Tuhan juga mengatakan kita harus menjaga diri. Karena apa? Ya, sekelilingta pe lokasi tah uga ia. Enda me ia senina ras turang. Jadi melala denga pelajaran-pelajaran mengenai dunia kegelapan, okultisme enda, sebabna paham okultisme adalah pemahaman tentang dunia gelap. Jadi kita adalah anak-anak terang, si penting genduari ula mbue sencakapken setan. Lebih banyaklah membicarakan Allah. Ya, lebih banyaklah membicarakan Allah ketimbang setan. I sebabna kai si kataken kita, si belasken kita, em pagi si ergegehna. Tuhan si erkuasa. Tuhan enggo naluken kerina kuasa-kuasa kegelapan i teruh tapak-tapak nahai Jesus. Janah em ia kerina senina ras turang, menang kita i bas kiniteken erkiteken Jesus Kristus, Juru Selamatta. Amin. Ertoto kita. Tuhan, kataNdu enggo begiken kami. Ajari kal kami, Bapa, mekatep i bas kami ndalani kegeluhen kami. Cailus terjerumus i bas kami lako ndalanken si la ngena ateNdu. I bas pendahin jabaten kami, bage pe i bas pinakit, temani jagai kal kami, Bapa. Kam ngenca Dibata ingan kami ertunandai, ingan kami cicio. Ajari kal kami, persingeti kami, gelahna ola kami nilah i bas Tuhan nari. I babo si e kerina sasapkenndu salah ras dosa kami, gelahna pe metunggung kami gelari anak-anakNdu. I bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Siakuken pengakun kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, nintalah dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so peliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran. Sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari arah me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul kerina. Sidengkehken persembahan pujin paduan suara Bandung Barat. 1. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita kerna persembahen ras syafaat, ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Kesempaten enda enggo banci pakeken kami bas kami ngaloken kataNdu. Uga da Dibata erkuasa i bas doni kegelapen, janah kami me anak-anak Tuhan. I bas kami ndalani kegeluhen kami, ajari dingen persingeti kal kami, Bapa, gelahna ola kal sempat kami ndabuh ku bas dunia okultisme enda. Sebabna kai kal pe ningen kuasa Dibata si lebih meganjang, si erkuasa asangken kuasa-kuasa si deban bas doni enda. Sebabna kerina si lit i bas doni enda Dibata akapken si nepasa. Janah labo kami nembah man si itepaNdu e. Bapa kami si ni Surga, kesempaten enda pe enggo dah banci ipakeken kami anak-anakNdu. Lako ngendesken persembahen kami man Tuhan. Pasu-pasu dingen pebadiaken persembahen anak-anakNdu. Gelahna banci pe ipakeken gerejaNdu lako pembarken kataNdu gelahna reh teremna kalak si erkiniteken man Tuhan. Bage ka pe si tading bas kerina anak-anakNdu, Bapa, pasu-pasu, tambah-tambahlah kinilitenna. Bage pe reh beluhna ngataken bujur man baNdu saja. Dahin-dahin kegiatan pelayanan bas gerejaNdu GBKP Bandung Barat enda. Endesken kami man baNdu, Tuhan. Kerna perpulungen jabu-jabu, bage pe PA-PA kategorial, endesken kami man baNdu, Tuhan. Raduken kai si enggo imomoken bas paksa enda. Gelahna banci pe Bapa raduken dahin-dahin pelayanan PJJ, bage pe kategorial masing-masing. Enda banci nambahi kiniteken perpulungenNdu. Raduken sada e kerina. Hamba-hamba Tuhan, pertua, diaken, emeritus, bage pe pendeta si melayani i bas gerejaNdu Bandung Barat enda, Dibatalah tetap si njujurisa. Cukupken kerina keperlunna bage pe pendahin kesehatan ras keluargana. Dibatalah si ngkuasaisa. Bage ka pe Bapa, ertoto kami kerna kekelengen kami i bas paksa enda, si kurang kesehatenna, si sangana ia sakit opname. E me kerna Bianca beru Sitepu ras Kugi beru Sitepu i sektor Karaeng Tineng Lembang, bage pe Iting Ota Ginting sektor Sarijadi, Agina Natasha beru Bangun, e me sektor Cikutra Haru Pancuh. Endesken kami man baNdu, Tuhan. Dibatalah tetap si njujurisa. Jamah daging kulana, sehat mejuah-juah ia, ndarat i bas rumah sakit nari, ngaloken gegeh kesehatan si rehna bas Tuhan nari. Anak tubuh i keluarga Bapa Nevan Perangin-angin pe endesken kami man baNdu, Tuhan. Dibata si njujurisa. Kerna anugerah Tuhan si mbelin enggo banci ialoken ku tengah-tengah keluargana, pasu-pasu anak si mbaru tubuh, bage pe nande, gelah lit i bas mejuah-juah. Ertoto pe kami bas paksa enda kerna anak-anak Tuhan, keluarga si enggo ngendesken persembahen pengataken bujurna, perpuluhen bage pe setoran bas tanggung jawab. Dibata si masu-masusa, Dibata ras mulih nandangi kerina anak-anakNdu, si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur bage pe perpuluhenna enda. Dibata ersemulih man bana, pasu-pasuNdu kesehatan pendahin keluargana, malem atena Bapa, katawari paksa pe ngasup ia ngendesken dirina man Tuhan saja. Bage pe kekelengen kami perpulungenndu si berulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun i bas minggu enda. Endesken kami man bandu, Bapa. Pasu-pasundu kesehatenna i bas bertambah umurna, bage pe i bas bertambah usia perjabunna. Jadiken jabuna jabu si harmonis, jabu si takut akan Tuhan, gelahna banci pe Bapa arah jabuna masing-masing pe reh teremna kalak si erkiniteken man Tuhan. Terlebih ka pe jenda Bapa, ertoto kami man bandu, kerna perpulungen ni Tuhan GBKP Bandung Barat enda. Dibata si ngidah, si kecibal, kegeluhen, kerina anak-anakndu, baik si i gereja enda, bage pe si i rumah genduari. Endesken kami man bandu, Tuhan, kesehatenna. Pasu-pasundu pendahin usahana, gelah tuhu-tuhu malem atena, Bapa. Kesah Si Badia ngerajai ia, pedauh kerina si la mehuli, kuasa kegelapen setan iblis ukur kalak si ilat, janah banci pe Bapa arah pendahinna sekalak-sekalak, usahana bage pe jabuna, tetap nuduhken kalak si erkemalangen man Dibata saja. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu. Kerina kekelengen kami, si enggo mbuat bagin i bas pelayanen ibadah Minggu paksa enda. Kerna multimedia, organis, song leader, bage pe bas soundman bas paksa enda kerina. Endesken kami man bandu, Tuhan. Pasu-pasundu ia. Meriah ukurna i bas ngelai Kam, janah banci pe Tuhan arah ia terpuji gelarNdu si badia. Tole pe Bapa, i bas dungna kari kebaktin kami enda, sirang mulih pe kari kami temanindu bas perdalinen, jumpa ras keluarga la lit kurang sada kai pe. Janah i babo si e kerina Bapa sesapkenndu salah ras dosa kami, gelahna pe metunggung kami igelari anak-anakNdu. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur man bandu Bapa. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap sabar dingen paguh i bas kinitekenna. Erdahinlah Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, pegegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la bengket ku bas geluh kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup ncedai bangsaKu, subuk gana-gana ntahna pe kinigurun, sebab Aku kap Tuhan si erdolat." Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa kegelapen, e maka genduari tek aku, maka la lit kuasa guna-guna bage pe kinigurun si banci naluken aku, sebab aku sikerajangen Yesus Kristus. Dibata ndilo anak-anakNa gelah sitatang-tatangen, bagi Ia enggo natang kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap, sebab tek kami, Kristus si enggo naluken kerina kuasa gelap i bas diri kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji gelar Tuhan, Kitab Ende-enden 228. Tetap si nemani, adina sidang ia kita kari. Rarasen Tuhan, ola kesilahe, la jumpa ka pagi kita mulihi. Sidang kin kita i detik nari, Tuhan Dibata la banci nampati. Sengaya jumpa kita mulihi, juah-juahen min kula ras tendi. I bas mentasi kerina wari-wari, Kesah Badia bahan sikawari, i setan iblis tendi. Mari sipebulat ukurta ertoto kita bagi pertoton Tuhan nintalah dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem percuban. Tetapken ukurndu guna nggeluh i teruh kuasaNa, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamin ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Sope kita masuk ku bas paksa teneng, maka i jenda, i bas minggu enda enggo reh, pindah reh keluarga turang sinanta, keluarga Santri Sembiring i bas GBKP Runggun Gurukinayan Klasis Sinabung nari ku GBKP Runggun Bandung Barat. Alamatna i Jalan Budi, Kampung Singkur Mulia, RT 3, RW 12, Pasir Kaliki. Man bandu turang senina kami, radu ras kam tedis ras pendeta ras liturgos, maka i bas kita mulih kari isalami jemaat. Bujur. Gundari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah man banta, kita PA Moria ya. Ya. Hah? Mejuah-juah man banta, kita PA Moria langsung ya.